West Karbi Anglong Chamber of Commerce atum pen non ephrang keklem kedam kemesenji aphan Phudongka Sarpo Thanthili thokjir ponsi jakong horang chohang ponlo lapen puthot Second Executive Amei kangni ponthu. Isi arpu kethedung do pu ajok West Karbi Anglong Chamber of Commerce atum pen aphrang kosonsi keklem kedam kemesenji aphan pu matha ponsi pini lethot setame Second Executive Amei pado ponsi Chamber of Commerce abitung atum pen non ephrang keklem kedam kemesenji aphan chingki chingvai pado ponsi ardi dojot pen mei ingni ponthu. Lapen labangso amei along pen West Karbi Anglong Chamber of Commerce Chairman On Teron, General Secretary Chunbang Harsing Rongpi lapen meiphu Sunil Rongpi atum pen kedanglok laso amei along kachetong do-an atum pen non ephrang keklem kedam kemesenji aphan Phudongka Sarpo Athanthili cho-arkli ponsi jakong horang setame chohang ponlo. Lapen Chamber of Commerce ameiphu pen kethan pon ke Thanthili karkli pon setame mesen, vomut vokan mesen pusi ningje pon. Pini labangso amei along pen WKACOC a-chairman On Teron ahin pen Phudongka Sarpo Athan karkli pen jakong horang kachohang pon alamthe ilitum arju pon-ik sena. Pini nelitum West Karbi Anglong Chamber of Commerce pen la Dongka Sarpo Dongka Riso athan nelitum la non kevangji lang mate kedamtang an sitame nelitum keklem keme kedam meme aphan arnam do pu, methang arnam do pu nelitum kacharli pon thek apot pini abangphutin aphan ta neli la staff pen chenglok, la executive cabinet pen chenglok, itum la West Karbi Anglong Chamber of Commerce lapen ladak kachonam, kachejor kachonam lapen la dokandaru atum aphan itum acherap kachohang pen chenglok, itum aphan nangrap pen pini nelitum labangso asi mate Phudongka Riso kachethok pon akan avut vomut vokan ta mesen lapen nelitum ansusi itum la West Karbi Anglong Chamber of Commerce pen itum sai ta dengtum dengpon pike aphan pusi itum arnam pini ahirjume kehanglo. Lasi labangso arnam ahirjume kachohang along nelitum pini nelitum joint extended executive members nelitum chengpon. Executive members nelitum second angdenglo. Lasi non nelitum la executive dodet pen aphi nelitum non kevangji sitame nelitum pu nelitum secretary lapen nelitum vice chairman sitame alanglitum si than monpo, akaprek abang ke alangtum asi neli pathan to nilam si lang. Halapu dunmeiphu Sunil Rongpi ahin pen tame kedamtang apor ahut Rongkhang constituency arlo cheroktok amei kapaman pon ahut Vothatlangso Police Station a-OC aphan pen jasemet drugs aputhak pen kedamtang penang an hamphang aphan kemesenji aphan kethan kapajir tekang aputhak kachoro pajir pon. Nelitum Chamber of Commerce abitung pen setame ilitum ahamphang kemesenji aphan setame ansose cheroktok amei kapaman ponthu bomji pusi pherangke athengno nangpachini dunthu. Tangte meiphu Sunil Rongpi alamthe le arju pon-ik sena. ধন্যবাদ। মই সকলোকে আজি এই পশ্চিম কাৰ্বি আংলং চেম্বাৰ অফ কমাৰ্চৰ আজি ছেকেণ্ড এক্সিকিউটিভ যিটো বৈঠক হৈছিলে, আজি 21/12/2025 তাৰিখ। মই দুই এষাৰমান ক'বলৈ আগবাঢ়িছোঁ। মই পশ্চিম কাৰ্বি আংলং চেম্বাৰ অফ কমাৰ্চৰ ভাইচ চেয়াৰমেন হয় আৰু লগতে Dongkamukam pen Robinson Rongpi, News Fast Karbi Anglong. 2017 চনতে পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত chamber of commerce যিটো কমিটিখন গঠন কৰা হৈছিলে, আজি 2025 চনৰ আজি দ্বিতীয়খন কেবিনেট বৈঠকত আজি সকলো আমাৰ চেয়াৰমেন ডাঙৰীয়া আছে আৰু লগতে ছেক্ৰেটাৰী ডাঙৰীয়া উপস্থিত আছে আৰু আমাৰ কৰ্মীসকল, সদস্য আদি কৰি ভাইচ চেয়াৰমেন সকলো উপস্থিত আছে। গতিকে মই এটা কথাই মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিবলৈ আগবাঢ়িছোঁ, কাৰণ আমালোকৰ 7/12/2025 তাৰিখে দলনিত আমালোকে এটা চেম্বাৰ অফ কমাৰ্চৰ যিটো এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰাম আমি এই গ্ৰহণ কৰিছিলোঁ, তাত আমালোকৰ অতিথি অৰ্থাৎ বৈঠালাংচ' থানাৰ OC ডাঙৰীয়া দিগন্ত শইকীয়া তেখেত উপস্থিত আছিলে। তেখেতক আমি বহুত আন্তৰিক শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। তেখেতে যিহেতু দিহা পৰামৰ্শ সমাজৰ সেৱাৰ অৰ্থে আমাৰ যিটো নৱপ্ৰজন্মৰ যিটো আগন্তুক আমাৰ যুৱক যুৱতীসকলৰ কেনেকৈ কেনেকা চলিব লাগে, অৰ্থাৎ ড্ৰাগছৰ পৰা বচাই ৰাখিব লাগে আৰু আমালোকে যে দুচকীয়া বাহন, চাৰিচকীয়া বাহন যে আমালোকে ৰাজপথত যে আমি চলাওঁ, তাৰ পৰা আমালোকক সাৱধানে চলিবলৈ বা আমি স্কুটি বা বাইক যিকোনো চলালেও হেলমেট পৰিধান কৰি যাতে আমি আমালোকৰ দুৰ্ঘটনাৰ পৰা যাতে আমি বাচি থাকিব পাৰোঁ, তাৰ কাৰণে তেখেতে আমালোকক অশেষ পৰামৰ্শ দিলে। তাৰ কাৰণে দিগন্ত শইকীয়া ডাঙৰীয়া, অৰ্থাৎ বৈঠালাংচ' থানাৰ OC ডাঙৰীয়াক আমি আন্তৰিক শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ পশ্চিম কাৰ্বি আংলং চেম্বাৰ অফ কমাৰ্চৰ তৰফৰ পৰা। ধন্যবাদ।